Производственнай объектары сирин иһин государствоҕа холобура муниципалитекка ылан баран бэйэтэ оҥорон холобура үлэлээтэ диэбитэ тэрилтэ производственнай объекта ынахтаах сүөһүлээх сирдээх уоттаах кэлэн үлэлээтэ холобура в данном случае Тихон Ильич онто кини булана ханна что-то изменилось үлэлээн бүттэ ду кырыйда ду хайаата дии ол барыта туохха хаалар муниципалитекка. Ити инвест бюджетка олордуоххана производствоны хотон тутууту насосы производственный объекттар уонна чааһыны киһиэхэ биэрэллэр олор эдэр киһи үлэлии кэлэр ол киһиэхэ биэрэҕин администрация быһаарар Механизм аны буолан сөп. Ол муниципал программата буолар, инвест программа буолбакка. Конкурска конкурстарга не среди хозяйствующих субъектов, а среди муниципальных поселений. Вот или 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 районах. Оччону ол субсидияга заявкалыр. Нэһилиэк эбэтэр улуус заявкалыр. Субсидияны ылан баран тутар бэйэтин бас билиитигэр охтур.